السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نعبد وإياه نستعين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا. إلى آخر آية. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Jeneponto, dalam hal ini Haji Zainuddin Bata, SE. Yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Kepala Kelurahan Bontorannu. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan, kecuali toko baju dan toko bangunan yang sama-sama saya hormati. Alhamdulillah, masarro malanynyingi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kamma ia tumpa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sa'genna kinanro ri anne bangngia, lantaran nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa'genna anne bangngia nia'ki napasibuntulu' Karaeng Allata'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita, keluarga kita, Sioro' Daeng Romba binti Latua almarhumah. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya sampaikan ibu-ibu yang pakai HP Android, selama saya ceramah, lalu ada yang main game, saya doakan suaminya agar bisa kawin lagi. Kalau merekam siaran langsung tidak apa-apa. Orang lain nonton dapat pahala, kita juga dapat pahala, saya juga dapat pahala. Tapi sebenarnya tidak usah merekam. Saya bawa tukang syuting. Insya Allah sebentar, pukul 23.00 atau jam 11 malam, sudah bisa kita tonton di YouTube. Buka saja nama channel saya, Doktorandus Jamaluddin. Sudah muncul itu 124 video. Mulai dari Kabupaten Bulukumba, Kabupaten Bantaeng, Jeneponto, Takalar, Gowa, Makassar, bahkan sampai di Sulawesi Barat, Mamuju Tengah, dan sampai di pulau-pulau, Pulau Tanakeke, Kabupaten Takalar. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi malam ini kita semua datang ini tidak lain adalah untuk mengingatkan akan kematian kita. Bahwasanya Allah mampu memisahkan antara roh dengan jasad. Allah mampu memisahkan antara anak dengan orang tuanya. Allah mampu memisahkan antara harta dan pemiliknya. Iya benne, nakinia' ngaseng anne battu ri bangngia ansilioring anne patanna balla', keluarga yang ditinggalkan oleh Siaru Daeng Romba almarhumah. Jadi pertama kita melayat kepada orang sakarat. Sebentar melayat kepada orang mati. Sakarat, Mangkasara'na kita tu madang karaeng di. Punna nia' tau madang, mange laloko injo attimpurung ri tau madanga, tau lasakaratka. Terutama keluarga terdekatnya. Tenaja apa langngerang, injo dibaca kalimat la ilaha illallah. Se're mempo ri tujunna talinga kananna, se're mempo ri tujunna talinga kairina. Itu yang dibisikkan, kalimat la ilaha illallah. Nasaba' ngapa karaeng? Antu tau lasakaratka, 41 rupana setang battu tong pa'lingu-lingui. Maka kita harus tuntun dengan kalimat tauhid. La ilaha illallah. Ammari ri kananga, nasambungi se're karia. Tidak boleh ada jeda, tidak boleh putus. Sebab kapan putus, setan masuk. Teamaki lompo dudui. Manna dibisikija. Kan tu tau sakaratka, punna madammo taua karaeng, manna dongolo' ri wattunna gassing, manna pepe' ri wattunna gassing. Di saat dia sakarat, pendengarannya itu bagus, pendengarannya peka. Jadi manna bisi'-bisikki nalangngere'ji. Mingka biasa kucini' anjo ri pa'rasanganna tau nia' tau madang, inai naboya. Boya Pak Guru, boya Pak Ustaz, boya Pak Imam. Angngapa punna ana'na niboya ia? Ustaz, ka tena naissengi nakanang kalimat la ilaha illallah. Masa kalimat la ilaha illallah nisawala' nisa'bu? Biasa injo nia' istilah kamma-kamma appakkaramula ana'-ana', sa'genna tutu jappo napile ngaseng. Pakintaki. Tettere'na napil iya pole kana, "Pakintaki." Ipunna kalimat la ilaha illallah ngapa nasala kamma nasa'bu? Sangat berbahagialah kedua orang tua kalau di saat sakarat ada anaknya yang bisa menuntun dengan kalimat la ilaha illallah. Nasaba' nakana Nabita, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Inai-nai tau angkanai kalimat la ilaha illallah ri kakattoang nyawana, dakhalal jannah, nipantamai ri suruga. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Kemudian, punna mate minjo tau madanga, yang pertama kita lakukan apa? Bajunna ro nipasulukangi. Angngapa nipasulukangi bajunna? Jawabang yang paling tepat, nasaba' tenamo nakkulle napasulu' bajunna. Jadi nipasulukangi bajunna. Tapi saya melihat, 80% punna nia' tau mate, bajunya itu digunting, baru dikasih keluar. Anjo tena jangang apa punna tu mate bannara', misalnya nalle je'ne', assilappo injo mae na bannara'mo takkulle nipasulu', nigunting ia. Tapi punna mate baji'-baji'ja, apalagi kalau bajunya necis-necis, tolong dibuka dengan baik. Le'baki injo nisassai, nipassidiakkangi mange ri tetanggaya. Teai mami kipaui angkanaya anne tu napake mate ammakku, teai antu napake malla'-mallaki. Iya. Kemudian apa yang terjadi? Punna malaya' tau ri tau matea kereng, punna le'ba' nipasulu' bajunna, nilullungi. Teai topi nipallullung. Anjo topia hanya pembungkus. Punna bura'-bura'ne tallu lawara', baine lima lawara'. Parallui nilellung ri sumpae dengan kain panjang. Apa injo kain panjang? Kain yang tidak berjahit. Jadi punna lipa' beru nikakkaraki injo lipaka. Usahakan warna gelap. Hijau, hitam, coklat. Punna nilellung injo tu matea, inni kucini' masih banyak yang tidak sempurna. Biasa kucini' injo punna tu mate, appakkaramula rawa cappa' bagianna sa'genna nai' ri ulunna nilellung. Padahal sebenarnya itu, punna nilellung injo tu mate, keren sa'gennamo kallonna, sampai dada saja, supaya kelihatan mukanya. Jari injo tu battua tenamo naballasa' pole nimba. Iya. Ini kere. Kemudian malayak. Anne malayaka banyak juga yang tidak sempurna. Antu punna malaya' tau tu matea, ri kamma-kamma anne kucini', mingka nakke maksud apa kamma? Eroki nai', takkulleki nai', sanging ba'bene ji rate. Pokokna punna malaya' tau tu matea, bura'nenta ri dallekang, bainenta ri bokoang. Iya. Bura'neng ta'galaki ulunna anjo tu matea, apa yang dibaca? Allahummaghfir. Jangan dibaca Allahummaghfirli, ampunilah saya. Berarti tanya itu matea niampungi. Jadi harus koma, Allahummaghfir li Sioro' Deng Romba binti Latua almarhumah. Al-Fatihah. Istri belakang juga mengaminkan. Ya. Jadi laki-laki suami depan berdoa, istri mengaminkan di belakang. Sesudah itu kita langsung turun. Mingka biasa kucini' injo badiang mantang injo pole rate gosip. Acciniki bassi ri tompo'na battanna injo tu matea, apa nakana? Angngapa nia' bassi ri tompo'na battanna injo tu matea? Akkana-kana, anu kering tu mate tubu. Ijari punna tu mate lappa ri oto, oto lanipala' ri battanna injo tu matea. Subhanallah. Jadi tea maki pole mantangi rate gosip, langsung maki nai', semoga injo sumpae ri bokoang langsung tongi antama. Ka punna jai tau pappala' doangnge kering luar biasa. Singkamma minne kabattuanta ngaseng anne kering. Yang dibutuhkan kabattuanta ngaseng anne se'deji. Iya. Sepeleji kananta, ijinjo amin. Insya Allah sebentar kalau Ustaz berdoa, kita yang mengaminkan. Ka tena antu nia' ngaseng na tau battua nitarima pappala'na ri Allata'ala. Ustaz sekali lagi belum tentu. Mingka punna jai tau pappala' doangangi nakana bita, tidak mungkin tong kalase'renna nia' pasti nia' natarima Allata'ala. Iya. Kemudian yang biasa terjadi, punna nia' tu mate, biasa antu naiki matanna, bulaki matanna. Punna naiki matanna injo tu matea, nipurusaki naung, bisa dua jari, bisa juga lima jari. Apa nibaca? Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Nasaba' arenna Allata'ala pamminawang battu ri agama Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nipurusaki naung. Punna le'ba' nipurusu' naung, na'bolaija matanna nai', niulangi motere'. Nipurusu', "Bismillahi wa ala millati Rasulillah." Passungkeji, Ustaz. Niulangi kembali, "Bismillahi wa ala millati Rasulillah." Passungkeji, Ustaz. Tena pantu namate balle-balleji. Iya, kere. Kan tu punna matemo tau, urat nadi sudah putus. Sikaliji nipurusu' naung, tenamo tu nakkulle ta'buka nai'. Iya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, punna motere'ki mae ri matea anne, luar biasa anne nikanaya mate, kere. Dan kita harus yakin, "Al-mautu babun kullun nasi dakhilun." Antu matea rapangi napakke'bu'. Ia ngaseng rupatau lamballo ngaseng injeng. Berarti tenaki nia' tau lammantang ri tompo'na anne linoa lambu-lambuang. Lamate ngasengki taua. Nabita, di antara beberapa nabi sebelum Nabi, Nabita kaminang dattulu pakkaleanna, ia to pole Nabi kaminang bodo umuru'na. 63 taung ampatang allo umuru'na Nabita, kere. Na nakana Nabita, "Umuru'na sallang ummatku hanya berkisar 60 tahun sampai 70 tahun, sittin wa sab'un." Ia nakana Nabita, Punna nia' ummakku aumuru' ri la'bia 70 taung, bonus mami antu nisareangi ri Allata'ala. Iya. Tapi nakke kucini' sumpaeng, jadwalku sumpaeng. 2000mi kuta'salapang tu mate kuta'siai. Nampapi sitau tu mate kuta'siai aumuru' 137 taung. Karaeng Cambang ri Paetana. Iya. Karaeng Paetana pertama. Karaeng Paetana kedua, riulangi moterang injo Haji Kallaba Karaeng Nompo. Sikalinna injo Karaeng Cambang. Nakke musti tassia. 117 taung. Nakana injo tu ngerang sipata kata keluarga berduka. Samsudin Karaeng Sanggu, anjo tua. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari parallu ngaseng untu' pikkiri' anne ke'nanga. Nabita 63 taung 43 umuru'na. Jari anne bangngia anjo aumuruka 62 taung 11 bulang, hati-hati maki. Sibulang mami. Untung-untung punna anggappa jaki bonus. Punna tena anggappa bonus, mingka langngapa maki. Iya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari injo Nabita karaeng dibandingkan dengan nabi-nabi yang lain. Anjo Nabita napala' mantongi ri Allata'ala. "Oh, Karaengku Allata'ala, jangan panjangkan umurnya umatku seperti umatnya nabi-nabi terdahulu." Nabi Ibrahim alaihissalam kurang la'bi 300 taung umuru'na karaeng nampa nipamate ri Allata'ala. Nabi Musa alaihissalam kurang la'bi 400 taung umuru'na nampa nipamate ri Allata'ala. Nabi Nuh alaihissalam kurang la'bi 600 taung nampa nipamate ri Allata'ala. Bahkan Nabi Adam alaihissalam 1000 taung umuru'na karaeng nampa nipamate ri Allata'ala. Iaminjo na'bi kaminang lompo pakkaleanna, itu pole na'bi kaminang la'bu umuru'na, 1000 taung. Antekamma lompona anjo pakkaleanna Nabi Adam alaihissalam. Tinggina Nabi Adam alaihissalam karaeng menurut sejarah 30 metere. Sangkara'na Nabi Adam alaihissalam 97 metere. Ka kira-kira punna kamma anjo lompona tau, Pak Lurah, kira-kira pakkakasa'na antekamma lompona anjo? Mallaka nakke kutakana-kanaya kan. Tena kuisseng antekamma lompona, antekamma la'buna ia. Tapi yang jelas yang ada dalam sejarah, ri wattunna nisunna' Nabi Adam alaihissalam, pangkulu' nipapulung. Jadi katte minjo bayangkai kare. Ikatte ana'-ana' anutta cucunta pole nisunnaki apaji, laninggarrisi. Jari kulle nibayangkang, punna batang unti, batang keloro', paling birang-birangji. Mingka punna batang kaluku, batang tala, pangkulu'pa. Biri pole niassinsoi. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Teapi injo pole kare. Ka seandainya tallasai jumma'na Nabi Adam ri kamma-kammaya anne, ka tena setengah matena Pak Lurah bagi rasking. Angngapai? Nabi Adam alaihissalam karaeng punna lamba-lamba bari'basaki, 2 pikilu' 50 leter nipalluang ri bainenna. Apa minjo lamba-lamba bari'basa? Tena pada nganre allo, tena pada nganre bangngi. Jari punna nganre allo, nganre bangngi, sapa ka 7 pikilu' 50 leter? Tala bangkaruki bulo. Punna lurah sinapa-tapaji. Apa anjo lurah? Lumayan racci'na. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Lanri kammana maki ri sari'battang tau tuli pada berikut ngaseng niaka hadir, lagi parallu mappikkiri anne ri kontu tojeng anne. Parallu tappikkiri baji-baji angkanaya katte anne tu battu keki mae siagang lateki mae. Dari mana kita dan akan ke mana kita? Iya. Mingka biasa antu punna turungka tu lolo nakusappo bawa apa nakana, "Ustaz, pasambayang mate to, tu tassambayang mate to, bura'ne mate to, baine mate to, kawe-kawe la'bi paya." Icucu'-cucu'mi ia kere lamate ngasengi taua. Mingka sisala kamateanna injo pasambayanga siagang tae pasambayang. Eja tompi sinadoang. Punna doang tena taejana ia. Itunu ejaiji, nisangkaraki ejaiji, nipallu kacce ejaiji, nipallu santang ejaiji. Bahkan nisapuki pole tarigu nipare' ri kandoang tetap ejai. Mingka tena tau kere nakkulle kana kammanjo. Nasaba' ngapai? Ri allo ri bokona sallang Karaeng Allata'ala, tena tanapaccinikanta Allata'ala, tena tanabalasatta Allata'ala. Biasa rampe-rampe injo lalang ri kittaka anjo. Ana' cucunna Adam, sikontu gau' nugaukanga ri lino lanucini' ngaseng mintu sallang. Na punna nia' gau' baji'nu laccini' tommako sallang baji'. Na punna nia' gau' kodinu laccini' tommako sallang kodi. Na punna mammaliammo tau mattarawanga, nakanamo Allahu Ta'ala, "Anne alloa napilarimako bija-bijannu asseng-assennu. Napilarimako ri kali'bong masassanga, na lanri ke'nanga mintu nukabeleng-belengang ri lino, nu'jarimo doraka ri Nakke. Na anne alloa iNakke mami langkamaseangko masarroangangi, na pangngamaseanna manrung manggena mange ri ana'na." Bapak Ibu yang saya hormati, kilangngere' ngasemmi nasumpaeng Karaeng kana-kananna anne kittaka. Ri allo ri bokona sallang Karaeng Allata'ala, tena tanabalasatta Allata'ala, tena tanapaccinikanta Allata'ala. Punna baji' panggaukanta, tantu nabalasa' tongi baji' Allata'ala. Mingka punna kodi panggaukanta, tantuna nabalasa' tongi kodi Allata'ala. Selamat datang, Karaeng. Iya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Inai mami langkamaseangki ri allo ri bokona Karaeng Allata'ala, Allata'ala mami. Pangngamaseanna Karaeng Allata'ala mange ri katte ngaseng, insya Allah, masarro la'birangangi daripada pangngainna ruaya tau toa mange ri ana'na. Yang jadi persoalan bagi kita, kerea tau lanikamaseang ri Allata'ala? Jawabna tantuna pasambayanga. Nasaba' nakana Nabita, "Tena sikali-kali nalanggappa kasalamakkang ummatku ri sesena tau tenaya nassambayang." Nabita angkana anne Karaeng, saya hanya sekedar menyampaikan. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya mau tanya ibu-ibu dulu. Bu, sehat-sehat jaki? Alhamdulillah. Saya mau tanya ibu dulu. Ibu, punna cinikki doe' lalang ri dompe'na bura'nenta, kira-kira hallalaki kialle manna tena kipala' ri bura'nenta, boleh atau tidak? Wah, rupanya di sini orang soleha semua ini. Ih, nia' co'do irate punna kammaja. Iya. Boleh diambil atau tidak? Boleh. Iya. Ka doe'na tu bura'nenta, doe'ta tonji. Kan bura'nenta. Iya toh. Hanya tapi kipopore kerendi. Punna annasalaki dompe'na bura'nenta, ciniki. Punna doe'ta tappi-tappi lalang ri sengkaya, tea' laloki allei. Doe' darurat antu. Iya. Jari teaki allei. Mingka langngapaki punna lampa bura'nenta ri kantoroka? A'lampa anjama. Nakialle injo doe'ka lalang dompe'na tena isse bura'nenta, napakanjo mange la'busuki bensinna. Tantu sengkere SPBU-a. Bassu mari SPBU-a tangki bensinga, borro toi batena pau. Full tangki. Le'baki full tangki, nasalaki dompeka mate, mingka tena bonena. Apa kali SPBU-a? Tolong dititip STNK-nya. Terpaksa nibodiki STNK-nya ri SPBU-a. Jadi hati-hati, Ibu. A'jappa injo manna pa'jappa motorna, ada lagi sepeng. Sepeng di STNK-nya, tidak ada, tinggal di SPBU. Terpaksa apa? Dibodiki motorna, jadi jaminan. Simpang motor, untu' nyari di kantong plastik. Helena nabinting, napatama ri kantong plastika. Battu ri balla'na, rano tommi bainenna. "Alhamdulillah, kenapa cepat sekali pulang suamiku? Enggak betul terkama motor, Deng." Umbali ka mandiki lompo pole nabintinga ka, Deng. Ya, apa mandiki tantu mandiki cilaka. Heleng. Ya, mereka ada bura'ne lele. Angngapa nacari-cari kamu bura'nengku, Deng? Istriku, Deng. Pintarnya kamu cari uang. Iya. Angngapa tala pintar cari uang? Kamana timane cokko naboli, nassingji. Subhanallah. Hati-hati, Ibu, di. Jadi punna taccappe injo sengka tia' lalo kiallei. Kifokusidiki intu bura'nenta. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi malam ini tolong kere kipoporanga, parangku do bura'-bura'ne lakusinggung. Sebentar, ibu-ibu. Ada dua laki-laki yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, laki-laki yang pertama yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu bura'-bura'ne le'baki natampiling bainenna, sa'genna tena sompa appala' popporo' ri bainenna, sa'genna mate bainenna. Iaminjo bura'-bura'ne kammaya anjo paling riolo lalina'na ri Allata'ala. Yang kedua, laki-laki yang kedua yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu bura'-bura'ne selama hidupnya tidak pernah berniat untuk menikah atau kawin. Ri diri nasara dalam tenaja nataba. Manna tena bainenta, tenaja nangapa. Yang penting pernah kita berniat untuk menikah. Nasaba' nakana Nabita, "An-nikahu sunnati." Nikah itu adalah sunnahku. "Man raghiba sunnati," barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, "falaisa minni," bukan umatku. Nisassali ri Nabita. Kita kembali yang pertama tadi. Seorang suami itu, Pak, harus lemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Kenapa? Tulang rusuk wanita itu bengkok. Kapan dikerasi, patah. Kapan juga dibiarkan, berbahaya. Tujuannya apa? Agar kita berlemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Teki sikidi-sikidi tampa sibolima anjo ba'banea, anu paras tonjo tu nakasia' kodong. Iya. Makanya anjo ba'banea ya kereng, nisare kelebihan ri Allata'ala. Appa'ji rupanna napanggaukang se'rea baine kulle mintama ri surugaya. Yang pertama, najagai kapanrakanna sambayanna ping limanga siallo sipattang. Yang kedua, nakatutui kapanrakanna puasana ri bulang Ramalanga. Yang ketiga, dia tutup auratnya alias pakai jilbab. Dan yang keempat, taat terhadap suami. Ijinne makappakanne kamma tu susah-susah gampang, gampang-gampang susah. Taat terhadap suami. Se're wattu Nabita kereng, lantang bangngia nampa motereki dakwah. Begitu pulang dari dakwah, langsung nako'bi bainenna, Khadijah. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu sorga adalah istrinya Abu Talha. Langsung eja pirisi'na Khadijah. "Ya Rasulullah, saya ini kan istri Nabi. Saya ini istri Rasul. Masa larolangngi antama ri suruga bainenna sahabaka daripada nakke?" Amaraka Nabita, "Khadijah, la taghdab, jangan marah. Kalau tidak percaya, besok pagi setelah salat subuh, kunjungi dulu rumahnya Abu Talha." Kuta'nang bajiki bainenna Abu Talha. Amalan apa napanggaukang mange ri bura'nenna, mange ri Abu Talha, sa'genna arenna bainenna Abu Talha paling riolo tattulisi' ri pa'kebbu'na suruga. Saking tidak puasnya Khadijah, istri Rasul, le'baki sambayang subuh temi sakarulluang, langsung mange ri balla'na Abu Talha, temui istrinya. "Ibu Talha, tadi malam itu Nabi pulang dakwah jauh malam, dia bisik sama saya. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu sorga adalah istrinya Abu Talha. Iaminne nasuro battu Nabita Abu Talha. Nasuro kuta'nangki Na'bita, amalan apa kipanggaukang mange ri bura'nenta, mange ri Abu Talha, sa'genna arenta paling riolo tattulus ri pakebu'na suruga? Apa nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah, istri Rasul, "Inakke injo biasa kuamalkan ri bura'nengku allo-allo talluji." Bu, tolong dengarkan baik-baik, talluji. Yang pertama, punna battu nakke lampa bura'nengku, battu mangngang, battu parembua agara, battu ri kokoa, battu ri kantoroka, tena maraeng nakke kualleangi ero handu' bura'nengku napakisusukang songo'na. Kita tanya bapak-bapak dulu. Le'ba' maki napakamma bainenta kiri punna battuki mangngang? Nalleangki handu' bainenta napakisusukang songo'ta, le'ba'mi? Tena, Bu, bellaki ri pakkebu'na suruga. Yang kedua, tolong ibu-ibu dengarkan baik-baik. Bu, dengarkan baik-baik. Yang kedua, nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna kusare kanre bura'nengku iya, tena nakummenteng ri pangnganreanna bura'nengku, punna tena tompa namari nganre bura'nengku." Kita tanya ibu-ibu dulu. Le'ba'mi kipakamma bura'nenta kiri punna kisare kanre? Ammenteng tompi nganre bura'nenta napammentengki ri pangnganreanna, le'ba'mi? Iya tau le'baki tau wattunna bunting beru. Kantu punna bunting beru taua gareng. Subhanallah. Punna bunting beru taua, manna attu sijokkoang attuji. Eroki tarattu cokko-cokkoi. Gannaki sibulang le'ba' bunting, sitemba attumi pole. Yang ketiga, tolong ibu-ibu dengarkan baik-baik. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna bangngia, nakulantama ri kamaraka attinro, tena ro'na kupaselaki matangku. Angngapai? Kutayangi ero' pangngo'bi'na bura'nengku. Siapa tahu angngo'biki sinampe' nangkappa tassela matangku, na tena kusa'ringi, saya akan dilaknat oleh malaikat Jibril mulai malam ini sampai jam 9 pagi." Jadi, Bu, hati-hatiki. Punna gappa angngo'bi bura'nenta nakisenggolangi, manna dalitta tena jai. Iya. Apa nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke pada kupaselaki matangku, punna nakanamo bura'nengku mae ri nakke, 'Ma, attinro mako naung, tenaja nakulle apa-apa, mangngang dudua' battu apparembu agara'.'" Nampami napasela matanna bainenna Abu Talha. Tapi anjo ibu-ibu se'oro nakke ara' ri pasangangku anjo Bonto Salangka, Desa Bonto Manai. Punna battu boya-boya bura'nenna, nakurang dalle' naerang bura'nenna, niko'bina ri bura'nenna ngapai? Assambu kalongkongi. Iara' kamma anjo punna anrinni tenaja tau, tenaja anre mae karinding, tenaja. Tenaja. Oh, punna kammaja. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya gini, parallu kinne pikkiri baji anne, punna nawa anjo pakkio'na kuburka lalanna sialloa, sebagian ulama mengatakan kubur itu 10 kali memanggil dalam satu hari. Sebagian ulama mengatakan kubur itu lima kali memanggil dalam satu hari. Kalau menurut Anas ibnu Malik, antu kuburka karaeng pillimangi kio' ilalanna sialloa. Yang pertama, "Inakke minne balla' taniapara', aparrimang siagang amala' salenu." Yang kedua, "Inakke minne balla' masassang, singarrimang siagang sambayang tahajju'." Yang ketiga, "Inakke minne balla' masino-sino, suarrimang siagang baca Qur'angang." Yang keempat, "Inakke minne balla' ulara', bongkama' siagang bismillahirrahmanirrahim ri tunggala' manggaukanta se're gau'. Yang kelima, inakke minne balla' pakkuta'nanna Mungkar wa Nakirung, piwalimang siagang panynyerokana, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anne pakkio'na kuburuka, ilalanna siallua, kalau menurut Anas ibnu Malik, sanna' baji'na ia kerenna saba' napauang memammi ri sumpaeng penangkisnya. Inakke minne balla' taniapara'. Penangkisnya apa? Aparrima siagang amala' saleh. Inakke minne balla' masassang. Penangkisnya apa? Singarrima siagang sambayang tahajud. Inakke minne balla' masino-sino. Saya adalah rumah yang sepi. Penangkisnya apa? Ramaikanlah saya dengan bacaan Al-Quran. Inakke minne balla' ulara'. Apa penangkisnya? Bungkama' siagang Bismillahirrahmanirrahim ri tunggala' manggaukanta se're panggaukang. Jari apa-apa mamo lanigaukang karaeng, parallu tammaca Bismillah. Antamaki ri kamaraka, nisungke pacce'bu'na kamaraka, nibaca Bismillah. Naiki ri katinroanga, nibaca Bismillah. Naiki pole ri tompo'na katinroanga, sipa' tau nikeluppata nissengi wilaja. Inakke minne balla' pakkuta'nanna Mungkar wa Nakirung. Penangkisnya apa? Piwalima siagang panynyerokana, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari nikanaya mate anne karaeng, se'reji ri tompo'na anne linoa rupa tau, iami antu Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diistimewakan oleh Allah. Ri wattunna lanicabut nyawana Na'bita karaeng, datang malakal maut, malaikat Israil. Apa nakana? "Wahai Nabi Muhammad, saya diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mencabut nyawamu. Tapi Allah titip pesan. Malakal maut, sebelum kau cabut nyawanya Nabi Muhammad, tanya dulu, apakah dia masih mau hidup lebih lama atau sudah siap mati?" Apa nakana Na'bita? "Saya sudah siap mati." Kira-kira hanya Nabi yang begitu. Coba kalau kita pulang sebentar nanti di rumah, lalu datang malakal maut, lalu dia tanya kita, "Apakah Anda sudah siap mati?" Kira-kira jawabanta bagaimana? Semua jawabannya pasti begini, "Jangan dulu, nanti selesai pilkada 2024." Hanya Nabi yang langsung bisa menjawab, "Saya sudah siap mati." Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Tapi sangka ini ibu-ibu, ibu-ibu itu luar biasa. Iya. Di dalam Al-Quran hanya ada surah An-Nisa, wanita. Begitu dimuliakannya wanita itu di dalam Al-Quran. Iya, keren. Makanya ibu bania yang disare kelebihan ri Allah Ta'ala. Iya. Apa kelebihan disare Allah Ta'ala? Saya pernah baca bukunya Kitab Hukum Religion, di catatan kakinya itu dikatakan, barang siapa seorang istri yang menawarkan diri kepada suaminya dalam hal hubungan suami istri, maka pahalanya sama dengan pahala ibadah umroh. Masya Allah. Bahasa Makassara'na kamma nikutangi. Inai-nai tau se'rea baine, angko'biki bura'nenna, nampa napa'rarang tama ri kamaraka, pahalana singkamma le'baki tu lampaya umroh. Subhanallah. Bote burang kamma anjo, oh, tena monjo satong. Bote gora ri balla' tayammi ustaz, sinampe'pi, ote kuru acara maija. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya anne karaeng, Parallu inne pikkiri baji', angkana ikatte inne tu battukiki mae, siagang lateki mae. Dari mana kita dan akan ke mana kita? Perlu kita ingat, tempat duduk yang paling bagus itu adalah duduknya di majelis taklim seperti ini. Yang kedua, duduknya di masjid. Tempat duduk yang paling jelek di mana? Kata Nabi, tempat duduk yang paling jelek adalah duduknya di pasar. Angngapa nakana kammanjo Nabita? Karena di pasar itu terlalu banyak maksiat. Maksiat yang paling banyak di pasar apa? Bohong, balle-balle. Misalnya anrinni ri Nasar Dalam, ammalleki unteng rinni 10 sa'bu nialliangi sila'la'. Nierangi naung ri pasar allo nibalukang 15 sa'bu. Nitawarri 13 sa'bu, apa nikana? Tanarapika modala'na karaeng. Akkana lalang atia, balle-ballemi isse injo. Oh, saula'mo 3 sa'buna. Jari tena kulle pantu modalaka, antu modalaka rahasia. Makanya anjo rate ri Makkah iya, punna tattannang monjo ri katea 10 real. Nanggappa nitawarri, apa nakana pa'balu'na? Haram, haram, haram. Iya. Jadi intu ca'giri' nakutu tojeng akkulleji iya. Misalnya unti. Deng ri pasaraka nialle anjo untia. Ri Nasara Dalam. Nierangi naung ri pasaraka nibalukang. 10 sa'bu nialliangi anrinni. Battu naung nitawarri 13. Takkullea kana tarapika modala'na, mingka parallu nipau. Kipammopporanga karaeng tanarapika poko'na. Punna kana tarapika poko'na, antama ri akkala, akkana lalang atia. Teka mularai poko'na, poko'na anjo ri boko ballakku. Na punna tinro ri pasaraka, tarapika poko'na. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ri kammana minne sari'battang tau toa nipala'birikku ngaseng niaka hadir. Jadi antu doaya, ucapan itu adalah doa. Iya. Ucapan itu adalah doa. Singkamma tong punna larroki ri anatta, pakabiri-birisiki anjo anaka, biasa antu nipake aja, "Ana' setang jinne." Takkulle tokka nakana kammanjo karaeng. Jangan kita laknat anak. Punna kana ana' setang, berarti emma'na setang. Ana'na setang. Parallu nipendidikan anjo anaka dengan baik. Kita doakan dengan baik. Ucapan itu adalah doa. Iaminjo bang punna misalnya nia' anatta kuliah ri Mangkasara'. Punna tu lampa mae palakkana ri katte, "Oh, puranga Bapa', Tetta, lalampama'." Iaminjo kanang, "Salamakki, Ana'." Insya Allah pasti diselamatkan oleh Allah. Itu sudah doa. Ada saya punya teman, teman lekting saya di IAIN tahun 86, angkatan 86. Delapan anaknya, empat laki-laki, empat perempuan. Semua berhasil anaknya. Semua sarjana. Terus saya ketemu, saya tanya, "Apa antu resepnu bilang berhasil kamma antu kau?" Nakana, "Tidak ji, Ustaz. Itu ji saya setiap selesai sholat, setiap le'baka sambayang, tena kumenteng ri passambayangangku, punna tena ro'na kupappala' doangangi anakku." Sagang tujua. Alhamdulillah, semua anaknya sarjana. Kedelapannya anaknya sarjana semua. Ianjo resepna. Setiap le'baki sambayang, tena namenteng ri passambayanganna, punna tena ro'na pappala' doangangi anakna. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi doa, ucapan itu adalah doa. Iya. Ucapan itu doa. Tena maki bahasa Mangkasar, tena maki bahasa Arabki. Pada bahasa Indonesia akkulle to, bahasa Mangkasar akkulle to. Ka punna bahasa Arabki, gassingki pattolo-tolo bainenta. Ke bahasa Indonesia pala doang. Ya Allah, ya Tuhan kami, jika rezekiku masih kurang, ya Allah, tambahkan rezekiku, ya Allah. Jika umurku masih kurang, ya Allah, tambahkan umurku, ya Allah. Jika istriku masih satu, ya Allah, tambahkan, ya Allah. Kira-kira amin jadi boko bainenta, punna kammanjo. Sare padu-padu ji nasareangki. Ya punna bahasa Arabki pake, pasti amin, ka tena nissengi. Iya kan? Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi kipampura kering, sambayanta parallu nibajiki. Iya. Karena mengapa? Yang pertama dan utama laniparessa di kuburuka sambayantaji. Sambayanta ro. Iya. Punna baji' sambayanta, iparessai passidakkaya. Jari, anne sidakkaya anne paling parallu to anne. Langsung di kuburutta passidakkaya. Yang banyak menolong kita di kubur adalah sedekah. Passidakkata. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mingka biasa antu pole ri kampong-kampong kamanne, na nikiokji purina sambayang, "Oh, purina, mae tommo kitu sambayang, purina." Apa nakana pappalinna? "Ana', ero' tonja mae sambayang. Mingka nakke tena kuissengi pappala' doanganna, na' katangngissenga nakke ngaji." Punna kammaji sumpaeng jawabanna purina nipauangi, "Oh, purina, punna tena kisseng paddoanganna anjo sambayanga, mangeki ri masika' barajama'. Punna mangeki ri masika' barajama', salai baca-bacata, annabai baca-bacata, mingka sambayangki lanri mallatta ri Allata'ala, insya Allah nipantamai ri suruga anjo passambayang annabaya baca-bacana, ikatte nipantama tongki ri suruga. Manna mamo nasala baca-bacata. Angngapai? Antamakki ri golonganna passambayanga." Wattunna Nabita gareng a'jappa-jappa antama ri naraka Sakar, dikawal dengan malaikat Jibril. Akkuta'nangi Nabita mange ri sikamma bonena anjo naraka Sakarka. "Ma salakakum fi saqar?" Apa lanrinna antu ke'nannu nia' antama ri naraka Sakar? Qalu, nakana sikamma bonena anjo naraka Sakarka, "Lam naku minal musallin." Inakke tena kuntama ri golonganna passambayanga. Karena tena antama ri golonganna passambayanga, nipantamai ri naraka Sakar. Mingka punna antamaki ri golonganna passambayanga, insya Allah, salai baca-bacata, annabai baca-bacata, mingka sambayangki lanri mallatta ri Allata'ala, insya Allah, nipantamai ri suruga anjo passambayang annabaya baca-bacana, ikatte nipantama tongki ri suruga. Angngapai? Antamaki ri golonganna passambayanga. Punna tena antama ri akkalatta karaeng, kullengki se're conto. Anne balla' benteng anne. Wattunna nibangung anne ballaka, tantu ngaseng tu nasara' dalanga anne nia' ngasengki battu. Tapi saya yakin, tena nia' ngasengki tu battuang jama-jama. Nia' kanjo ri kalurung accingkeye, nia' kanjo ri panggalaki bentengi nasangkara' aya', a'rapang. Nia' rate sipaturu' songo', sipacilla' abang, pataba lidikang. Mingka coba sinampe', punna kioki nganreji, wah, perhatikan saya tu. Punna kioki nganreji, wah, nai' rona kiu. Ukaring, anjo tena nanjama-jama, nai'mi katte ri balla' nganre karing. Betul atau tidak? Tu tena ero' nanjama-jama nikio' nangnganre. Taua sipatarate mi rate, sipaturu' songo', sipacilla' apa taua ri tena nikio'-kia. Sinampe' pia karing. Apa sinampe'? Sinampe' baru bukanre mami ri kappala putih juku'. Pertanyaannya, angngapa nikio' nangnganre tena jama-jama? Jawabanna saba' niaki lalang ri golonganna pabang bentenga. Assingkamma tommi ri tantama ri masika' barajama. Manna pole sala baca-bacana, nasaba' antama ri golonganna passambayanga. Insya Allah nipantama dinging ri suruga, nipantama tongi ri suruga. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, saya di mana-mana memberikan tausiah, biasanya di penghujung tausiah saya, saya selalu mengingatkan untuk kita semua, terutama pada diri pribadi saya sendiri, bahwasanya salah satu jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, karaeng parallu nuu'rangi anjo nikanaya mate. Nasaba' anjo tallasaka anu sipinawang mange-mange anjo matea. Kemae anjo tallasaka passiminawang tongi nikanaya mate. Iaminjo bawang karaeng, seandainya nipilangngereangki Allata'ala, pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na, appakkaramula lanitiri' je'neka ri rupanna tau matea, lanisossoro', sa'genna lanipalette' mange ri panroko'na, dan lebih sedih lagi punna niero'mo naung ri buttaya, nanipanai'mo ri bulekanga. Ka seandainya nipilangngeriangki Allata'ala karaeng, pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na, kurasa baine bura'ne, lannasa' ngaseki taua ri pangngarruka, annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoimi balla'na. Biasa rampe-rampe injo lalang ri kitta'na injo Akhbarul Akhirah. Punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu. Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku, lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, "Aria-riang laloi batenu ansossoroka', mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti." Na punna lanipalette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba. Eroka anciniki bura'nengku, anakku, mintungku, cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka." Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko erangia' liba-liba. Eroka anciniki bonena ballakku. Eroka ampilangngeri sa'ranna bija pammanakangku. O ana', anne alloa nia' mako antu makukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang. Nieramma' a'lampa nipinawang, natanieranganga' dosaku manna se're." Bapak Ibu yang saya hormati, kilangngere' ngasemmi nasumpaeng pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na. Ka seandainya nipilangngereangki Allata'ala, kurasa tena mentodong nia' rupa tau, baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na. Kemudian terakhir, saya mengajak hadirin, terutama anak kandungnya, cucu-cucunya, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, lalu kita kirimkan kepada Sioro' Daeng Romba binti Latua almarhumah. Mudah-mudahan Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala nania' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, na nipakabella battu ri pipi'na naraka. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روحية Sioro' Daeng Romba binti Latua almarhumah. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan Itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Akhirnya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.